Бур ӝытэн, студиын Александр Бикузин. Тодмато иворъёсын, нош кутскоме валтӥсез бордысен. Куштэм гуртъёсты улӟытон сярысь вераськон мынӥз Кун Кенешын. Татын улонэ пыӵатыны ӵекто «Родовое поместье» проектэз. Кыӵе со удмурт блогиня? Вероника Ваулина пумиськылӥз удмурт блогосфераез узырмытыны тыршись нылъёсын. Шарканын Выль ар. Тол Бабай пумитаз выжыкылысь геройёсты. Татын куинетӥез улосвыл фестиваль ортчиз. Россия экономикалэн туннэ югдурез кык ар ӵоже тупатскыны быгатоз. Со сярысь вераз Россия азьмурт туннэ ортчем пресс-конференцияз. Меӵак эфирын радъяськем журналистъёсын пумиськонын Владимир Путин пӧртэм юанъёслы валэктонъёс, валтӥсь ужпумъёслы дунъет сётӥз. Экономикаын туала югдур нырысь ик палэнысь факторъёс но ужбергатӥсьёслэн ас валамзыя гинэ коньдонэз бергатэмзы сэрен кылдӥз. Но Владимир Путин Россия манетлэн азьланяз будэмезлы осконзэ вераз. Малпанъёсын 2008-тӥ арысь амалъёсты уже кутыны. Владимир Путин нимысьтыз саклык висъяз улон патеръёслы. Ипотекаез субсидировать кароно. Коркаос пуктон — со нырысь ик калыклы улон инты, но озьы ик экономикаез азинтон. Соос ваче юн герӟаськемын. 90 процент ставкая ипотека шӧдскымон азинскиз. Центробанклэн валтӥсь ставкаез будӥз ке, сое субсиди улэ сётоно. Экономикаын вошъяськись югдур шоры учкытэк, вуоно арлы бюджет профицитэн луоз. 1,5 триллион манетлы доходъёс ортчозы расходъёсты. Валтӥсез азьло сямен ик саклык висъяны адямиослы, кинлы зэм но юрттэт кулэ, мерлыко юанъёсъя умой лыдпусъёсты утьыны. Шаерысь иворъёсы выжом. Ижкарын выльысь ДТП пусъемын. Выльысь кудӟем йырын руль сьӧры пуксем мурт пешеходэз шуккиз. Солы луыса но ӵуказе, но ӵуказе улыса водительёсты выльысь сак эскерон возьма. ГИБДД-ысь инспекторъёс нимысьтыз саклык висъялозы руль сьӧры юэм йырын пуксем муртъёслы. Эскеронэз шаерысь вань ёросъёсын ортчытыны чакламын. Таӵе ужрадъёс пайда ваемзэс возьматӥзы ини. Соин водительёсты куро: керӟегъяськоно ӧвӧл. Эшшо ватсалом на: руль сьӧрын кудӟемлы кельшись водителез адӟиды ке, ивортоно дежурной часте 02 яке 112 телефон номеръя. Полицилэн Ижкарысь Октябрь ёросысь ёзаз ужасьёс туннэ корка пыронзэс пусйизы. Удмуртской ульчае интыяськем куинь этажъем юртын табере ужалозы кӧня ке юртъёсысь огазеям ӧнерчиос. Полицилэн юртэз вань туала куронъёсъя ӝутэмын. Туж бадӟым шумпотон ми понна, туж шумпотӥськомы, туж кема аръёс ӵоже ужамы ини вуж зданиосын. Условиосмы туж уродэсь вал, татын выль зданимы туж усто. Кык зданиын ужаса, отчы-татчы ветлыса, шуг вал ужаны условиосмы. Сӥё-дано ужрадэ вуылӥз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но. Со тау каремзэ вераз лэсьтӥськисьёслы но полициын ужасьёслы. Юанъёс уг кылдо ни, табере пӧртэм йыружъёсты сэрттон-пертчон капчиялоз шуыса. Туннэ ик шаерысьтымы участковой уполномоченнойёслы выль автомашинаослэн усьтонъёссы сётэмын. Таиз но удысын мынӥсь реформаосты улонэ пыӵатон улсын быдэсъяське. Нош таиз ивортонмы поисковикъёслэсь. Смоленск улосын 76 ожгарчиослэн лысемъёссы шедьтэмын. Сычёвской ёросысь Новенькая гурт дорын ожъёс 1941-тӥ арын ортчизы. Ожгарчиос бордын куать медальонъёс шедьтэмын. Одӥгаз соос пӧлысь гожтэмын: Захаров Александр Николаевич, 1903-тӥ арын Глаз ёросысь Сыча гуртын вордскемын. Та ожгарчи ивортэк ышиз шуыса гожтэт вуэмын вал 1942-тӥ арын. Тодмо ни, кузпалыз Захарова Екатерина Осиповна. Та адями тӥляд чыжы-выжыды ке, вазиське дорамы, ми тӥледыз поисковикъёсын герӟалом. Урмон висёнэн югдур шаерын азьло сямен ик шугъяськытӥсь возиське. Толсуре гинэ куать выль учыръёс пусъемын. Озьы Шаркан ёросысь одӥгаз гуртын ӟичы кышномурт вылэ омырскем но куртчыса вуттэм. Таяз радэ висись пӧйшуръёс Шарканын сяна шараямын Эгра, Сюмси, Глаз но Красногорск ёросъёсын. Таяз радэ через нуллӥсьёс пуны, ӟичыос но енотовидной пуныос. Ветеринаръёс пусъё: ми асьмелэсь ужмес быдэстӥськом. Но соин ӵош ужано мултэс кыр пӧйшуръёсты быдтон ӧрын но кутылоно кузётэм пуныосты но кочышъёсты. Куштэм гуртъёсты улӟытон сярысь вераськон мынӥз Кун Кенешын. Огъя Россиез басьтоно ке, берло 20 ар куспын улӥсьёс кошкизы 20 сюрс гуртъёсысь. Удмуртиын бушазы 129-эз. «Родная партия» политической партилэн одӥгез ёзчиез улонэ пыӵатыны ӵектэ «Родовое поместье» проектэз. Ужкагазын гожтэмын: семьялэн гуртын улэмез потэ ке, солы весяклы гектар музъем висъяно. Туннэ Удмуртиын 15 сыӵе поселениос вань ни, но соослэн статуссы пусъемын ӧвӧл. Ӵапак статус ласянь споръяськон потӥз. Ваньбур кусыпъёсъя министрлэн воштӥсез Владимир Наумов вераз: статус сётоно ке, муниципал кылдытэтъёс соослы сюресъёс но, тыл но, мукет юрттэт но висъяно луозы. Нош тросэз сыӵе поселениос гуртъёслэсь туж кыдёкын интыяськемын бере, шуг-секытъёс кылдозы. Но кенешемын вал: «Родовое поместье» проектэз одно ик йылаз-пумаз вуттоно, Кун Кенеше вазиськоно. Гуртъёс сярысь та нуналъёсы верасько Москваын но. Отын «Гурт — Россия: азьлоез но туалаез» нимо конференция ортче. Москваысь Тимирязев нимо гурт возёсъя академие улосъёсысь гуртэз эскерись-чаклась тодосчиос, ӧнерчиос люкаськемын. Эскероно ужпумъёс пӧлын Россия гуртлэн историез, лулчеберетэз, гурт культураез, синпелетъёсыз, сюлмаськонъёсыз. Чаклано ке, берпуметӥ ужпумез Удмурт Элькунын зэм но та шугъяськытӥсь юанъёс трос гинэ. Укмыс толэзь ӵоже Удмуртиын улӥсьёс виналы, юонлы быдтэмын 13 миллиард манет. Миллиард, не миллион. Сое ведь малпаса, весь куанер улӥськом, весь куанер улӥськом шуиськом, но кызьы меда жаль уг поты сомында коньдонэз быдтыны юонлы, астэ визьтэммытыны. Вот и со, вот, но тани йӧлэз ке басьтоно, о ведь, сӥлез но, асьмеос урод ум адӟиськиське. Туала гурт улонын курытсэ мултэс юон трос аръёс ӵоже валтӥсь сюлмаськонъёс пӧлын лыдъяське, но со дыре ик лулчеберет шӧдскымон азинске. Конференцие пыриськись калыкез Галина Никитина тодматыны чакла пӧртэм мерӵектосъёслэн быдэсъяськеменызы. Та удысын вань маин данъяськыны: Брангурт песянайёс, «Кама Рекордс» огазеяськонэн крезьгуръя ньыль альманахъёсты поттон, Бобья-Уча «Контемпо» крезьгур диск гожтон, финн-угор дуннеын Быгы гуртлэн валтӥсь интые потэмез, оглом вашкала удмурт улонэз туала технологиос пыр возьматон. Кыӵе со удмурт блогиня? Та юанлы валэктон сётыны кулэ удмурт блогеръёс куспын радъям ӵошатскон. Вероника Ваулина пумиськылӥз удмурт блогосфераез узырмытыны тыршись нылъёсын но соослэн ужзы сярысь пӧртэм малпанъёсты люказ. Киын телефон, йырын малпанъёс. Мар кулэ на та егит нылашлы Марина Сергеевалы блог нуыны? Ваньзэ кылӥсь пельёс но ваньзэ адӟись синъёс. Эшшо вань мылкыдъёссэ интернетэ кисьтыны дась луон но дӥсьтон. Марина удмурт блогеръёс пӧлысь одӥгез. Вотэсын сое «Удмурточка» никен тодо. Мылкыд можно, мылкыд сярысь гожтыны, кыӵе туннэ нуналлы мылкыд вал, яке тӥни мероприятиос сярысь ик, кыӵе ортчиз шуыса. Ну, адямиос тани тау но шуо, кин мероприятие ветлыны быгатэмын ӧвӧл. Вот синъязе ик пуксиз кадь, ваньзэ прямо детальёсын ик гожъямын, кыӵе аламаез, маиз умоез вал шуыса. Ну, мактало соиз ласянь. Мукетыз блог нуись Мария Векшина, Марайко. Журналистика факультетэ дышетскыны пыремез бӧрсьы блог усьтӥз удмурт кылын. Гожъяськисько мон трос темаослы. В основном со тани кыӵе ке но мероприятие ортче ке, мероприятиысь кыӵе ке но мылкыдъёсме, собере мар ке но ортче ке, мерлыко кыӵе ке ужпум, югдур, соя аслэсьтым малпанъёсме гожтӥсько, мар монэ висьытэ. Удмурт блогеръёс ӧжыт ӧвӧл, со умой. Вить ар талэсь азьло быдэс Россиын уг тодо вал, мар со сыӵе блог. Нош туннэ нуналлы со журналистика вӧзын вамыштӥсь ивор-сӧзнэт. Нырысетӥ удмурт блогеръёсты нуыны кутскизы Дарали, Чимали, Роман Казаковский. Нош туннэ соос куспын ӵошатскон но радъяське. Но ваньмыз блогын гожъяськем малпанъёс ог выллем кадь. Уг тырмы аналитика, мерлыко ужпумъёс сярысь веранъёс, мониторинг. Уг тырмо зэмос ӧнерчиослэн тематической блогъёссы. Сое валало асьсэос но егит блогеръёс. Мон малпай, ачим литератураен тунсыкъяськисько бере, карны, усьтыны ни мон литературный блог. Берпуметӥ толэзьзэ кутски гожъяны этюдъёс, эссеос, очеркъёс, кыӵе ке но антиутопичной малпанъёсме. Нимаз пусйыны кулэ удмурт блогеръёслэсь гожъяськон кылзэс но. Интернетын лыдӟисьёс пӧлын соосты курласьёс шедё. Тужгес но Марина Удмурточкаез. Суро-пожо удмурт кылын гожъяськон — со мынам фишкае, шуэ блогер. Со мынам фишкае луоз-а или мар? Кызьы луиз, мон озьы ик гожъяй. Собере ини со кутскизы адямиос вераны: вот, тон сыӵе гожъяськиськод, со, наверно, сыӵе, ну, мода. Али шуо, ярато шуыны, суро-пожо гожъяськиськод ке, что со мода. Потому что тани Богдан гожъяське, сыӵе стихиос гожъя, ну, суро-пожоен. Вот со мода. Блогын гожъяськон соин ик ӟеч но, мар потэ, сое ик гожтыны луэ. Но удмурт кыллэсь чеберлыксэ утьыны интернетын но туж кулэ вылэм. «Удмурт блогиня» ӵошатсконын вормисьлэн нимыз тодмо луоз 23-тӥ толсуре. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт культурая «Дэмен» огазеяськонэн кивалтоз Роман Дементьев. Дэменлыкен кивалтыны егит ужбергатӥсьлы оскизы туннэ огазеяськонлэн ортчем конференцияз. Тодады вайтом, берло 12 ар ӵоже ини «Дэменэн» кивалтӥз Андрей Ураськин. «Зарни перепеч», «Пичи зарни перепеч», та но мукет проектъёс ӵапак Роман Дементьевен кичӧлтэмезъя улонэ пыӵаны кутскизы. Выль кивалтӥсь пусйиз, оскем ужез эшшо но вылӥе ӝутыны тыршоз. Берло аръёсы уго «Дэмен» ужзэ паськытатӥз. Ижкарын, элькунысь ёросъёсын но каръёсын, озьы ик шаермылэн палэназ трос ужрадъёс ортчытэмын. Со сяна, грантъёс утыса пӧртэм ӵектосъёс улонэ пыӵатэмын. Шаркан пумитаз Выль ар геройёсты. Тол Бабай доры куное вуизы Великий Устюгысь Дед Мороз, Казаньысь Кыш Бабай но Кировысь Кикимора Вятская. Улосвыл куспо «Выжыкыл геройёс. Тол Бабайлэн шаераз» нимо куинетӥез фестиваль яркыт тулъёс ӝуатӥз валтӥсь удмурт кыз вылэ. Шарканэ вуылӥз Елена Плотникова. Тол Бабай, как здорово у тебя здесь, в Удмуртии, в Шаркане! Тол Бабайлэн куноосыз соин ӵош йӧно вамышъязы Шаркан урамъёс кузя. Удмуртие лыктон сюресэз Дед Морозлэн кузь ке но вал, со жадьымтэ. Котькудӥзлы ик аслэсьтыз шулдыр мылкыдзэ, шумпотонзэ, пальпотонзэ кузьманы тыршиз. Куноосты пумитаны трос калык люкаськиз. Тол Бабай ваньзэсты ик шуныт пумитаз. Туж шумпотыса пумитасько тӥледыз Шаркан музъем вылын. Куноосты пумитаны Тол Бабайлы быдэс Шаркан юрттӥськиз, соос пӧлын Лымыныл но. Ми ошылӥмы, юрттӥськимы снежинкаос октыны, озьы ик Тол Бабайлэн вань юрттӥсьёсыз, кудъёсыз ке солы пряникъёс пыжо, озьы ик ми усадьбазэ солэсь октӥськом. Тол Бабайлэн коркаез — паймымон дворец. Нылпиос гинэ ӧвӧл, бадӟымъёс но отчы пыраны туж ярато, отын котьку но шуныт. Солэн пушкыз шуныт, со кезьыт ӧвӧл. Со шоры учкыса, мон ӧй шусал, адямиос кынмо, наоборот, шунало дыр. Шунало дыр Тол Бабай доры но учкыса. Тол Бабайлэн коркаез туэ гинэ ӧсъёссэ усьтӥз. Та нуналэ солэсь корка туйзэ шудӥзы, шулдыръяськон узыр пӧрмиз. Тужгес шумпотэмын нылпиос. Соослы кырын усто. Соос нискылало, валэн ворттыло, ӟечырало, асьсэды Тол Бабай дорын майбыр шӧдо. Тол Бабай, ну, мон сое с детства туж умой тодӥсько ини, туж добрый со. Нокинэз но отын уг обижайтылы. Нылпиос татын ӵукнаысен ӝытозь нискылало, шудо. Та нунал но пӧртэм ӧй вал. Тол Бабайлэн корка туяз Дед Морозэз но солэсь юлтошъёссэ, Кыш Бабаез, Кикимораез пумитаны элькун кивалтӥсьёс но вуизы. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв выжыкыл геройёслы эшшо но тросгес эшъёс шедьтыны мылкыд сӥзиз. Действительно, мы сегодня с вами присутствуем на прекрасном празднике. Сегодня на земле Шарканской начинается Новый год. Вот у нас детишки, это для них великое счастье увидеть настоящих Дедов Морозов. Фестиваль улсын туризмез азинтонлы сӥзем кивалтэтэн радъям бадӟым кенешон ортчиз. Отын пусъемын, Шаркан арысь аре тросгес но тросгес туристъёсты кыскыны быгатэ. Азьланезлы но осконъёссы бадӟымесь. Елена Плотникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.